I gha ye ọdafẹn wẹ ni wa ya. Of course na. Ẹ gu marry ẹ, ẹ wa ti gbọn mẹ. Ọrọ avbe ni lo. Iye ho. Hey, brother. Ẹ wẹ sẹ wẹ ya vbe ye sẹ. Sister, wẹ sẹ o, ne ọ mọta na rre. Ana wa mẹ. Ọmọ, ọ ghi ye ni, eh? I ma make chance ya yo, eh? Wẹ ma ni kpia na, eke ima na miẹn igho, a ya gba ọghe ọvbokhan ima kevbe emọ ne ima biẹlẹ, ẹ ma je. Ma deghẹ ọvbokhan mwẹ ye na, eh? Vbe imẹ rhie ẹre ọ gha ye, eh? Gu wẹ, ọ do wẹ u ka mose, but ma ka mose sẹ vbe iran na. Wẹ ghe, mi kpia, iran ya mi kpia, so, ọ do na miẹn ghe ya, ije ka bọ mẹ ka bọ mwẹ. Mẹ ya wẹ mẹ ya, ivba ya nẹ mẹ ke kpa. Okay. Eze mẹ a viẹ. Uwẹ rhie ẹre uwu ye. Wa khuẹ. Khuẹ eze mẹ a viẹ na. Okay, no problem, you are welcome. Wa khuẹ ya mẹ. Yes, sir. Abeg. Say what day? Vbene ọ ta na, Osanobua ọ gie a ye vberriọ. Ọ gha ye vberriọ. Baby. Baby. Ah. How far? Imẹ gbe iwinna nẹ ya kpa. Wẹ gbe na. I te mu ẹre ye dining table, ma ye. Ah, right. No worry, I see when I am making breakfast, okay? No problem. Honey o, ẹgbẹ ni gha tuma wẹ vbe nodẹ. Why here? Why you take care? Concerning my mom. Yeah. Ah, I've told you before. Yeah, you know. Eh? I know the right time to see my mom. Besides, erha mwẹ rre evba, eh? Ẹ worry. Ẹ gbe ni, wẹ ikpokpo egbe uwẹ ye mwẹ, go and see your mom, go and see your mom. It's my mom. Wẹ, ẹgẹ ọni, ẹgẹ ọni disturb uwẹ. Honey, I know. Iyo ni mẹ wẹ gba khian. Ah, vbe mẹ vbe a miẹn iran. That's what I want. Yeah, I've told you before. Ẹ worry. Wẹ, iwinna mwẹ na na, ọ wa take me time. Don't worry. Master, ẹ ghi a sẹ ma wa ya miẹn wọn. I'm not satisfied with it. At least, u vbe mẹ gba vbe ya miẹn. That's what I want. Dear, you relax yourself, okay? It's my mom. Ya miẹn. Ah, I will see you later, okay? Love you. Ah, I will also take care of myself and the baby. Just do what I ask you to do. No. Ẹ o, nene, emu ye gbe ọmwa na, wẹ dẹdẹ guan yọ yeye. Ọ kuẹ kuẹ. Ọmọmọ ẹre nọ. Ẹ o. Ọmọmọ ẹre ọ ye gbe ọmwa hia. A ru mẹ wẹ ovbi ma rẹn nọ. Ma rẹn wẹ ọre okhuo nẹ, ma ọre okhuo nẹ. Asia, ọ gha rre isi, a worry about him. Yeah. Ẹyẹn sunu da yẹn gbe ọmwa nọ, ọ yẹn gbe ọmwa ma na yẹn wẹ, mẹ ni si yẹn gọ ye rre agbọn na. Ẹ gualọ mwẹ. Irẹn ghi mianmian wẹ imẹ i si yẹn a? Amẹ mẹ vbe rriọ, amẹ mẹ. Ẹ, ọ ba na miẹn wẹ, oyinbo wa nia, oyinbo wa nia wẹ. Wẹ ne ọmọ sẹ, wẹ ne wẹ yẹn, wẹ yẹn wo. Wẹ mẹ gbe yi. I ma mwẹ emwi ne I miẹn vbe egbe oyin gbe ọmwa, te ẹmwẹ ẹdẹ mwẹ. Ovbi mwẹ ghe ọmọ si, uki ọkpa vbe gba gberra ọmọ si ma do nẹ emwi mẹ ni ye a. Ẹrọ. Uki ọkpa vbe gba gberra wẹ ne erha ma vbe miẹn ọmọ si a. Ọre. Vbe a i na miẹn wa ukpe eva gbalaka, ọ gba gberra, oyin gbe ọmwa ma rẹn wẹ, de irẹn mwẹ ye. Ikpian vbọ ne ọ koko ọmwa, a vbe fian ẹre a. U gha gbe ẹre a, ọmọ bọ nọ a. Na small pikin. Ọ kuẹ kuẹ, okuo mwẹ. Wa ni kotẹ mwẹ, u wa gba gbete mwẹ. It's too much. Honey. Honey. Mẹ de pillow yi, mẹ de bed yi. Ya wẹ, ma miẹn awa mwẹ. I na tule mu gualọ ruẹ. Mẹ wẹ ku de lọ fua vbe dia. E news, e wa watch, ma dede ẹgbẹ ya rre ya ga. Yeah, thought of it. Honey, ikpẹn ni gha tama ruẹ nodẹ. Uwẹ a ru ẹre orhiọn wẹ. Ọ ghi nọ vbe? Ọ ghi juẹ. Isọ ghi ye mwẹ na vbe owa na, eh? Mẹ i te rhie evbare ne I wan mẹ rhie ikpia otọ because of my mom, eh? Mẹ ni nene, wọ ju wẹ vbe egbe, eh? Honey, Vbe emwi ye mẹ, vbe ọ ye vbe orhuvbe, wẹ wa mu iran ghoghogo, vbe ọ sunu, eh? Ni, ma like the way we are, oh. I don't like it. Ọni, okay, ne I mu egbe mwẹ ye shoes mwẹ, na biẹ ọmwa khuẹ na, ovbi mwẹ ma do i miẹn mwẹ. Vbe a ta, I wẹ ọvbokhan ọse ne ọ na rre. Baby, just think, think, think. Just try and understand. Ejimi ma complain, me no. I'm complaining. Mẹ complain. Okay, don't worry. Eke mẹ ghẹ te wan mẹ rhie ukpu ye otọ vbe owa mwẹ because of my mom, eh? Okay. Ya ghi miẹn a ru yọ, eh? I will try and see her. Yeah, yeah, just promise me that you will do it. Please, that's what I want. I will, I promise you. Promise me. I will. Yeah, can we go? Yeah, let's go. You so very tired. Come, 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 come. Hello? Hello? Hello, Costa. Lesta, ọmọ wẹ ne I ta. La ọ te vbe ma te ta. Ẹ, wẹ emwi rhọkpa. Ẹ, mẹ rre owa. Okay, wa rre the next 30 minutes. Okay, okay, no problem. I rre owa. Okay. Ẹsẹgbe, ya ye ghe ne wa te ro. No problem, you know. Ma look happy at all. What's on? Wa vbe ne wa wọrọ mu do. Rhunmwuda ọkpẹ ne I ke keep ẹre, I i te keep ẹre, egbe wọọ mwẹ. Sister Omo, for 2 years now, ukpe eva wa ye na, ne iran wan owa mwẹ, ọ ma ya miẹn avbe iye. Sewi, vbene u tae na, a tobọ tae. Sister. You mean 2 years ne u ya marry na, but a ma miẹn iye gha dee? For where? I gha tama na ọ miẹn, ẹdẹ nẹ na akhuẹ, ẹdẹ nẹ, ọ wa post mwẹ, wẹ emwi ne ọ ye nian. Iran ma na jọba nian, iran wẹ must stop ẹre. Iran wẹ ne ọ rhie mwẹ, ọ ma nọ mọmọ wẹ ne ya miẹn iran, ọ vbe ne ọ ye. One say it, I don't understand. But ọkpa de wa nọ mẹ ma, ẹ worry, n rhie khian, ya gu ẹre guan. Sewi, tọla wẹ ye nọ mẹ, ya gu ẹre guan ya te wa mọ. Wẹ ghi rhie ikpia yi, ọ te a miẹn obọ. Ẹ vbe gu ẹre guan, wẹ do to kele ẹgbẹe ra wẹ na. Ẹ stress egbe egbe, me a miscarry that one. Me na so, but ya gu ẹre guan. Ya gu ẹre guan, wẹ vbe a mu na o. Ivbi kherhe ba khin na, iyẹn obọ a kue a ya gu ẹre guan. Ọmọ mwẹ wa dey busy for 2 years. Ojo gha vbe si ẹre. Brother, ọ gha sẹ kene ye, ọ do tell mwẹ wẹ u ya miẹn avbe iye. Mudia o, brother, wẹ obọ sẹ ne u ya miẹn avbe iye. Ọ vbe ne iran ru wẹ ra? Ọvbokhan vbe sẹ kene ye. Ọghe ne ẹmwata, rhọkpa ẹrọ, rhọkpa ma sunu. Just that, eke si iwinna mwẹ, I miẹn obọ, I miẹn obọ nọ. Iwinna nọ, ọyẹn ọ wẹ. Sokpan iran wẹ ọvbokhan, ọvbokhan, ọ sẹ ne ọ na do miẹn iran. Yọn nene, eh? I will find a day, eh? Ya dey less busy vbe si iwinna. Ma ọvbokhan mwẹ, ma dee. Is it okay by you? Better. Wẹ vbe a call iran dee rẹ nọ kherhe. Ihọn nene nian. Ẹ nẹ, ọ ma sẹ ne ọ si ẹzọ, ẹ worry. Ya gualọ ẹdẹ ya tu iran. Yes. Wẹ na wa vbe mina o, wẹ na do khian ma. Ọgbọngbọn mwẹ. Koyo. Aje. Akhuẹ, ugie wa khuẹ fio. Ma travel, ma rrie Abuja. Ma spend 2 weeks. 2 weeks? 2 years now, just 2 weeks. Eh? Irẹn wẹ wa rẹn ne mẹ wa travel for 2 weeks, ikhuo wẹ wa rria nẹ nian. Eh? Don't worry, I promise you, eh? Ya wa tie wẹ ye ẹghẹ. 2 weeks. Ah, when no dear na. You understand? Stay a minute without you. I understand. Ah, you try, you try. It is. You try. Don't worry. You know I will miss you. I'm already missing you already. Mẹ i rhan nian, me too, I will miss you, okay? Oh my God. Are you working? Wẹ wa ma vbe ẹmwẹ ne ọ ya gbe mẹ. Okay. Wa lele ẹre nọ nẹ. Uwa lele mwẹ ku, well, you are staying for 2 weeks. Oh, you don't want me. Arowa, wa gualọ. Wa gualọ. Kọe. Ha! Dọtuẹ wẹ yi. Wa gualọ. Je ire do mi wa. Ọ ghe de ne ọ ghi wẹ dabia. Ọ ghi rhie ukpẹ eva de ne ovbi mwẹ ya rhie wẹ zẹ vbe amwẹ. Ẹ tu rhie gue ya khara. U ye kuẹ ne ọ do a miẹn ima. Je o, ẹ o. Je ma rhie gue ya khara. Je ọnii ẹmwata. Ẹ o, de ne ẹmwata vbọ? Ẹ o, je. Ọ je de do miẹn imẹ a? Je ọ bọ wọn je. Wa ke rhie uwẹ zẹ vbe amwẹ, ovbi mwẹ do a miẹn ọmwẹ mwa. Ne u ghi ya rhie wẹ ne zẹ vbe amwẹ, ovbi mwẹ ma ghi rẹn otọ owa mwẹ ya la. Wa wẹ irẹn gualọ mwẹ. Je, ivbi rre do mi wa. A de vbọ sunu mwẹ? Kọ abala. Baba, I rre do mi wa, ẹ je na khuo mwẹ. Ẹ bọ khian. Ge la wa nẹ, ge la wa nẹ. Do wa nọ. Do wa nọ la. Ọ rre na ọ ghi zẹ. Awọ ọmọ nọ. Ovbi ne ọ deba nia, ọ gie ka la wa. Du, Ukpẹ eva ne ọ ya rọnmwẹ ovbi mwẹ a de yẹn ye kue ne ovbi mwẹ ye do miẹn ima. Ẹ do rhie gue ya khara. Wẹ do gbe ọ ye a. De owo ọ si ẹ ne ọ khama ne la wa na. Emwi ya fẹ, ẹgha rokpa, ọ ma nọ, ọ ma nọ nian. Do asa for him mouth. Ma nọ, ma nọ, ma nọ. De yẹn nọ de yẹn. Wa go vbe rre gu. La o, la wa. Do wa nọ hin. Ha! Mudia wa, abọ mu. Do wa nu rrie. Do wa nu rrie, ọ ra ghi juẹ. Ọ wẹ wẹ ne ọ la wa. Vbene ọ rre nana, ọ gie wa la wa nọ, ne ọ vbe dẹgbẹ de agbọn kpa. Isa! Do a gualọ irọ vbe ya rrie nẹ ne ọ vbiẹ. Ẹ owa na ni mẹ a vbiẹ nẹ, yin khian vbiẹ nẹ dẹgbe. Ẹmwẹ gua. Ma su wọ kẹn nian. Vbọ na sẹ ọmọ kẹn? Vbọ ti miẹn ẹmwẹ ọmọ a? Ọ khian na sẹ ọmọ kẹn a? Ale, u miẹn abẹ ye ke wẹ. Iwẹ nu kpa! Wẹ, I be talk o, I'm ọdafẹn wẹ hia, emwi ya robọ mwẹ. Lagua otọ wẹ nẹ. Akhian, khian, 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 khian. Te do miẹn ima, wọ wẹ sẹsẹ. Ẹrọ mu wẹ miẹn ọvbọ mu. Wa wu kpẹ o. Iguọyẹ mwẹ o. Iguọyẹ mwẹ rre evba. Sa. Wa ha. Aro ekulu mwẹ do ne u de te mwẹ, a khama wẹ ku ma rre mwẹ, ẹ wẹ ohanmwẹ ne uwa. I dey deceive you. Mẹ kure mwẹ, na khama wẹ ku ne uwa wo de yọ. Ina wa ku, ọ ma de yọ. Vbe ẹki ni do nẹ mẹ. Erha uwẹ do vberriọ a? Erha uwẹ wa degbe a? Avbe uwẹ wẹ na wẹ kilo kede very, very far off, far off. Ọ rre egbe vbe agbọn vbe emwi. Ẹgbẹe ọla, ovẹn ne ọ vbe gbe ọ na be. Ọ ghi sẹ emwa nian, ọ ma ku vberriọ la owa. U na wo rre na ku vbe egbe. Ọdẹ nọ, ọdẹ nọ, ọdẹ nọ, oghe nọ. Usa! Vbe na, ọ na kpa ne egbe kpa rre owa. A gha ru wẹ ya. Erriọ okpia ya gbe, ẹki ni do ma, ne irẹn do ma. Iwẹ ne ọvbokhan wẹ do ma, iwẹ ne irẹn ru ma. A ke miẹn wẹ ovbi ima rhie ẹzẹ vbe amwẹ, ọ kuki ovbi ima do ya nẹ emwi ma vbe owa na. Ne ovbi ima ghi ya rhie ẹzẹ vbe amwẹ, ukpe eva gbalaka gbagbera. Ọ ye ne emwi ma dia, ovbi ima ye la emwa na. Irẹn ọ ghi si a? A i si ẹ. Obọ a ghi miẹn wa. Iwọ bi mọ. Dodo ọkpọkpa ne uwẹ yo, nana mẹ wẹ na, I khama wẹ ovbi ọkhan na si ẹre. A i wọ khian si a? Do you know what thought I is? Wẹ ọ ya? Wẹ wọ khian si a? Vbe wẹ kere ẹkun do na, udu ẹ ma. Irẹn gha gbọgbọ udu ẹ ughe o. Imọ bọbọ. Gu mẹ tama ruẹ. Ukpa rriọ ta rre, erriọ nọ. Ikuọyẹ mẹ, ẹ i mẹ na duku sẹ. Erriọ nọ. Uwẹ vbene uwẹ ye, ẹbo rere mu uwẹ. Ẹbo ni nọ ya rra, ni nọ ya rra, ọ rhie uwẹ, ni nọ ya bu uwẹ a dee. Ne ọ mu uwẹ, ẹ mu imẹ ni kuọyẹ mwẹ. Wẹ ẹbo rere mu uwẹ. Erha na wẹ emwi ne ọ ya rra na, ne ọ ya mu uwẹ na, ẹ ne kherhe. U gu gba yan mwẹ vbe ovbi ọkpa na. Erha mẹ khare. Erha mẹ khare wẹ, baba wẹ ẹbo wẹ ya mu mẹ otu mẹ tu. Ẹbo wẹ ya mu mẹ. Wẹ ẹbo rere mu mẹ, wẹ ka ẹbo mu mẹ nẹ. Ẹbo wẹ ya mu mẹ na nian. That's good. Mẹ vbe kia ọnẹ nian. Ma khian viọ ọdagbe na, yọ wa nọ. Ẹbo wẹ ya mu mẹ. A khian ọta ẹtin lele uwẹ ta lọ. Ẹmwẹ ne ọ khunkhuan ni ẹmwẹ ne kẹdẹ. Omi ọkpọkpọ ni yoko ifi. Ọgbẹgbẹ, ọgbẹgbẹ. Ẹbọ na wẹ ni wa miẹn. A kuẹ kuẹ. Ọni sẹ na wẹ viẹ. Ọni, emwi na mẹ like ne mẹ a bẹghe wẹ viẹ. Eh? Ma wẹ ma vbe ya hama wẹ. Sister, iya mi je, I na wa ya mwẹ vbe owian. Ọ ma gu mwẹ guan. Ọ ma gu mwẹ te emwi ne ọ rre orhiọn. Ne I explain ma wẹ, ẹ must stop awa mwẹ na do miẹn ọẹn. Ọ ma gu mwẹ guan. Ọ na wa gu mwẹ. Ọni sẹ na wẹ, ọni sẹ ivie. Mẹ nọ nọ wẹ ọtẹn mwẹ. Ẹ, ma te khin, sokpan mẹ a gu ẹre guan, ẹ rhie vbe ne ta. Oṣó vbe wa wa mi. Ma khin. But wẹ rhie ẹmwẹ ọmwa, orhiọn ghi na tie wa khuẹ. Ẹ mẹ ye ne gu mẹ na. Ya ku ẹre guan, take it, tama. Ọni sẹ na wẹ wẹ. Erha ikpia ye, eso wẹ iran ka gba khian ya wẹ wẹ ya gu ẹre guan na. Ọni sẹ. Wẹ ivbi wa dagba da do emwi na mu ya. Ọmọ ne ọ rrọọ, ne ima na tama mwẹ. Emwi rhọkpa ẹrọ. Emwi rhọkpa ẹrọ. Mi wọ rre. Emwi ne uwẹ ya wẹ fo la wẹ. Wa ya wẹ fo. Ena ẹre ne usun ena ne wọdọ. A ghi zin egbe kẹkan. Now. I just want her to hold me. As a daughter-in-law, I just want to be with them. But now. Ya make him understand. Ẹ sẹ wẹ mama ma okhin, wo wan dan yeye. Eh? Ọma, I gha gu ọtẹn mwẹ guan. I gha gu guan, right, right. Ah, baby. Afa. Yeah, yeah. Ah, what's wrong? Ah, ẹ rhọkpa. I face you where you are not looking. What's the problem with you? Don't worry, I'm okay. You are not okay. You go where my po. Ekpo is the problem. Mo travel since 2 weeks. Idi owa na, wa ghe face wẹ wa, ọ wa bi uhunmwu. Eh? Do when you my po, then I will leave it. Do you want me to carry the bag, yes or no? Don't have time for this. Say we. What's wrong with you? It's 2 weeks, ẹ ya travel. I wa vbe die owa na nian, okhuo ni rhie owa, a wẹ wa bi uhunmwu. Abẹ ye mwẹ vbe nọ. Say we. Honey, you hold on now. What's wrong with you? Ebẹvbe. Ewu na i vbe ji ẹ. Mẹ, a kọ ẹfọ hian wa. Hey, Osanobua. Eh, no say na we mu a de, ma do yin bu wa na. Eh, mẹ okhan wẹ. Okhan wẹ. Ọ gha report matter so ma. Wẹ, emwi ne ọ khẹke. Ọ wẹ kobe ne uwa miẹn ya ọmọ egbe ne u ya rhie. Ọ wẹ ma vbe zẹ vbe one day wẹ, ne uwa ya miẹn iyuẹ. Ọ fu isoko yẹn vbe khin. Eh, ẹmwata nọ, eh? Ọ ma to ru. Ọ ghi je emwi ne ọ rrọọ ni, eh? Ẹ ti mu iran. But ẹghẹ a sẹ, eh? Emwi eso a vbe rhie egbe ma. Eh, ya wẹ khin nian, wẹ iwinna die, iwinna gi mẹ na, isi iwinna ne mẹ na winna na, imẹ da miẹn ọẹn. Ọ ma keke wẹ wa take excuse vberriọ, eh? Ya jo, ya jo, wẹ ne a zin egbe, ẹ i wa ta mẹ, vbe ọ khama wẹ, zin egbe, zin egbe, ẹ gha sẹ a jo. Eh, what are we telling you? But I mean weekend, at least we gualọ one of those weekend wẹ ya miẹn iyuẹ mẹ, wọn ka lele egbe. Idogborọ, ye na I conclude ẹdẹ ne ima khian, ne a vbe tama wẹ wẹ vbe su mẹ yo. Brother, wa bọ tie ọghe na, brother. Abo na kue khirriọ. Ọ wa mwẹ je, je ne ọ mwẹ omiẹn vbe aro. Ẹdẹgbẹdẹgbẹ ọhan ya fi wa wu do ami je. Ọmọ wẹ, calm down. Eh? Wa na make mẹ wa rhirhi la wẹ wa lele mẹ la ẹ. Eh? Ekpo ti bi ne wa vbe wẹ mẹ. Okay. Ọ mọ sẹ wẹ wẹ. Ọma, ọma. Dọghọ ghi ye nọ, eh? Ya do miẹn. Ẹ ma wọ sẹ wa vbe discuss na. I told you about it. Erriọ utẹ. Erriọ utẹ last week, erriọ utẹ last week. Brother, wọ jọ ike ni. No, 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 no. Ọ wọ jọ ike. Calm down. Ọmọ, egbe uwẹ yan gbe. Okay, no, realize that. Ọ ma na yo for na ti ewu ta ni. Wọn wa mẹ ogun ya do report for me. Na wẹ wa koko ya mu imoto ọmọ. Ọmọ, do ka vberriọ. No problem, no problem. Ugu egbe. Eh? Baby. Wọ ma rhie evbare? Baby. Vbọ sunu? Ya do gu mwẹ rhie evbare. Iya. Ya gbọdọ rhie evbare na. I wa mwẹ egbe mwẹ, ẹmwẹ na. Ya gu ẹ, at least ọni wẹ gualọ. Ọni gualọ, miẹn ọnẹ nian. Wa ghọghọ yọ, that's what you want and you have seen it. I tama unu bu gia mi ni bi o, wu sa wu yo. Owe wa kọ first thing tomorrow morning, I'm leaving this house. Iye owe ni bi ọmọ. That's what you want and I'm leaving this house. Okay. Ọ ma sẹ vberriọ. Ọ sẹ vberriọ nẹ. Ọ ma sẹ vberriọ. Emwi rrọọ ne ima na ru ya miẹn eni biẹ mwẹ. De emwi ne ọ si ẹre, u ma rọnmwẹ guan. Ne I piọn wẹ yan, u ke gu mwẹ guan. You have to be patient. Eh? I promise you. Wẹ uzọla na, ọ ke fo. Wa miẹn emwi ne ọ si ẹre, ne I na la wẹ eni biẹ mwẹ na. Imẹ wẹ na rre ọna, baba weekend sẹ. Ẹ mu zẹ egbe kẹra dee. Ẹ vbe zẹ egbe ne weekend. I promise you. No problem. Talẹ mwẹ rrọọ. Talẹ yẹ. No, not it. Right. Is it because of that man we realize? Eh, man, but you know where I am. You are hurting my baby, oh. So, vbene I ta eba nọ, I don't know, yeah. Ne ọ wa sunu. Right now, right away, a wa rrie owa ghẹ. Ọkọ ya khuẹ o, ọ ma khuẹ o. A wa dada mu imoto. De te ọmọ ne ọ ya kha nọ ya mi yu. Egbe wa wọ mwẹ. Egbe wọ mwẹ. Emwi vbe dọdọ tua gbe. Ojo ma vẹ ni mẹ, edegbe edegbe ọvbokhan ya viẹ vbe owa. Ne ọ miẹn na, ọ wẹ ọvbokhan ọmwa ne ọ yọ eke. Problem. Ọ do te vbe rẹ rhunmwuda. Problem ẹrọ ni, ẹ na ọfo. Ẹ wa ra agbọn vbe mi je vba o. Ẹ, wa la rọ gẹ wa rrie owa. Ojo ma vẹ mẹ. Ẹ o, de isi emwi ọkpa ne ọ si ẹre, ne a na miẹn wẹẹ, ovbi imẹ, ẹ ghi dẹdẹ ghi nẹ emwi ne I ye. Obọ ọvbokhan rẹn nọ a, ra vbe ọ si obọ ude. Ọ kuẹ kuẹ, kuẹ ye mwẹ. Nana. Umẹ koko ni zogbe fi. Vbọ na, wẹ ya ni fua, do de kolo, umẹ ta. Ọkpa ẹmwẹ, de do de tọ, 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 wa. Ai, ai, nu gba wọ tọ le wa ye nẹ. Iya nẹ mwẹ. U khian sẹtin kha wu ma emwi ne I miẹn vbe agbọn. U khian sẹtin kha wu ma emwi ne ọ rhie ọmọ rhie egbe. Vbe a ya hẹ, vbe a ya hẹ. Mẹ ne tu wẹ ni fua. Wa bọ mi vbe agbọn na, vbọ sunu da wẹ na? U ma rẹn, ẹmwẹ ovbi mwẹ ọ rhie ẹmwẹ rhie egbe. Mẹ ghi na do a miẹn ọmwẹ na. Ewu wẹ, ọmọ ẹ nọ. Ọmọ ẹ nọ. Okpia ne ọ rre okhuo nẹ, ọ rre okhuo, ọ rre owa nẹ, ọmọ ẹ nọ, ma sẹ ọdọ wẹ bọ ewu. Onye ba si ya ege wa go enjoy their lifestyle ya ni. Ẹ stop ya. Let them enjoy their lifestyle. Ẹ stop, ọ rre okhuo nẹ, si ya. Ẹ gbogbo ẹ. Gu mwẹ tama. Iran tie a tu wẹ, iye ma do tu wẹ, ẹ ma do tu wẹ, ma egbe fe obọ vberriọ. U sẹ a. Leave it alone. Let them enjoy their self. Nana, I wẹ ne I tama wẹ, eke ne ọ ye, iran gie ma mwẹ nẹ. U sẹ ni ye. Mẹ tobọ imẹ, mẹ gha rhie owẹ ra mwẹ ka, erriọ ghi ye mwẹ lele, ne I ya gua. Ọ, kuẹ, kuẹ, mẹ kuẹ, kuẹ, ne u gbe fi, u gha la, u na da mwẹ ghe. Ghẹ ye evba yeye, si a re. Ẹ ye evba. Ghẹ ye evba yeye. U wa ye evba vbe ne iran ya, ya miẹn. Uyo, si a, iran enjoy their lifestyle, iran enjoy. I wẹ te khian. I wẹ hẹ, ne uwẹ ke do, ne uwẹ ke do, ẹnẹ mẹ hẹ wẹ ne vbe sẹ ọmwa na, ẹ ye evba, u ye evba. Ọ, wẹ kue ne u fi. Uyo, awa, ẹ wẹ u ye evba. Nana sẹ evba ni nẹ. Uwẹ. Ọ gu ẹgbẹ ta. Uwẹ. Ya zọrọ ne mẹ do tama wẹ wẹ, I zọrọ nẹ. A fi ọda gu na ye evba. I tama wẹ ne uwẹ gba na, ọkan na gbe ne ọ vbe uwẹ a fi owẹ yi vbe owa na. De uwẹ mu ẹre ke owa ta ẹmwẹ. do a miẹn ọmwẹ. Ẹhẹn. Ẹkun mwẹ dẹ guan kan mwẹ ovbi mwẹ yeye. A, te ọ mwẹ emwi ne ọ ye ovbi mwẹ ru, ne ọ ma na ghi ro ne ọ ghi do miẹn mwẹ. Okay. Irẹn emwi ne I gha ru. Baba. Ọmọ o. Baba. Baba. Ọmọ. Baba. U ye fia e. Baba, ye ye. U ye bọlọ. Aro baba. Baba. Ọ, kuẹ, kuẹ. Aro baba. Iye wo, ẹro wa. Ẹ wo, ọ ladian kpa. Ẹ ma ye oke ne ọ rre. Wa fi wana wana. Ye vbe wo, wa gba kẹ ye wẹ ye. Eko yọ. U na wẹ wo wa. Ọ, kuẹ, kuẹ. Ne ẹ ya sẹ dian, mẹ gberra wẹ, ya te do nọ wọ ta ẹse. Ọ ta ẹse? Ya ye okhian ma. Baba, ẹ vbe ma sẹ sokpan. Ọ, kuẹ, kuẹ. Ma wọ te mẹ gba eviẹn va. Ẹ, oyegbe ọmwa. Ẹ, oyegbe ọmwa. Baba, ọ bụ ya eviẹn va ẹ. Hah? Rhunmwuda, I do ho wẹ rre. Ọ, tanẹ wẹ mu rhie ọre wẹ, wọ ke ladian. Baba, oyegbe ọmwa, eyin na, ovbi ekhọe mwẹ. Oyegbe ọmwa wa lughaẹn. Ọ kuẹ, kuẹ. Kene nọ. Sokpan, ọ tie uwa. Mẹ ọ re uwa, mẹ ọ bele uwa. Iye uwa bele uwa. Avbe ẹvbo ta na tọ ye mwẹ, wẹ ẹghẹ ne iye uwa na bele uwa vbe ẹghẹ nii nian, mẹ ma rẹn ọmwa gha wẹ na vbe si. Okay. Iye uwa ke tie mwẹ wẹ, irẹn biẹ o. Gege irẹn ọ gha rẹn ọkpa, ọ mu ẹko ne ọ yan mu ni. Ọ ke na khama wẹ irẹn biẹ o, ẹre gbe ọmọ obọ. Ẹ i na rre na. Na uwa ni, viọ eva ọre. Ehe wẹ ni, ehe ọtuẹn ni. Ehe ọdẹ. De emwi rrọọ nọ sẹ uwẹ okhuo ne ọ ma gu ẹre understand. Ọ kuẹ kuẹ. Iye ẹre, ọ khuẹ na nọ ta na, imẹ muda ẹ okhuo, vbe mu gberra ye. Okhuo fian yọ ọmọ. You no understand? Ọ kuẹ kuẹ. Wa te khama mwẹ ekẹn na bi ma. Do wa nọ a wu si mwẹ egbe nọ. Ọ kuẹ. Almost. Emwi sunu a? Baba, emwi. Ọ kuẹ kuẹ. Ne ta ke ta na. Iyuẹ, a sẹ si nọ ta na, sokpan vbe rre. Wọ na biẹ, ẹdẹ ne a ma biẹ hospital, a biẹ vbe owa. Ẹhẹn. But sokpan iyuẹ wẹ, wọ na tie, Atuare. Okhuo ne ọ biẹ owa, ne ọ do biẹ, ọ biẹ owa. Ọna ọnii rhie ma wẹ owa ẹre na biẹ owa. Okay. So, a i mu ẹn gbe do wẹ ne ọ te mwẹ, iyuẹ aro ne ọ ta na te mwẹ, iyuẹ aro ne ọ ta mẹ. Ọ kuẹ kuẹ, ẹ lọ bua. Vamos! Kọye! Kọye! Kọye, Kọye. Urea. Ire. Kọ, kọye. Ọdafọn ro. Ami oye sian sian sian, ẹ mi re. Kọye. Lare ogiala wa na si ọmọ mi ye. Ọmọ yóò wá o. Ee, ọ kuẹ kuẹ. Gualọ evba esi rhie nẹ. Mẹ ma tama wẹ unu vbe zin wẹ, eh? Na wẹ by weekend, emwi ya ọ rhie egbe ma. Ọ na ta na, tama. Okay, fine. Iye mẹ ne ọ wa yin egbe bi mẹ, ẹ wẹ mẹ. No. No. Mẹ yu wẹ, mẹ yu wẹ. Eh. I promise you weekend. Iwẹ a ọkùnrin nọ. Iye mẹ ni khin. No. Hold on. Part one wẹ miẹn na. The part two, ọ khian na wẹ. One.